Oke guys, ini ada barang mystery box nih, mystery box. Kita dapat dari Shopee. Tadi pesennya pagi, nyampenya nih cepet banget, 2 jam doang. Mantap dah, top seller ini. Coba buka Mas. Oke, kita unboxing nih. Ya, buka yuk. Mystery box. Coba dibuka isinya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Asli ini masih segel ya. Segelan nih, masih segel. Packingnya bagus, packingnya mantap, packingnya. Wah, mantap packingnya, keren, top. Nah, ininya top. Isinya satu apa dua Mas? Isinya satu aja, jangan banyak. Kalau dua saya bagi satu ya. Ya guys, telah hadir HP Samsung M11. Waduh, ini HP baru nih, keren nih. Iya, harganya 17 lah, 17. Wah, masih segel, keren banget nih. Mantap. Buka segelnya, bismillah. Baik. Buka satu-satu. Kita dapat manual book. Guys, emailnya udah terdaftar nih, daftar. HP-nya guys, wih, ya. keren guys, Mantap meling. guys. Murah banget ini mah ya. Murah guys. Set. Dengan baterai 5000 mAh. Ya. 5000 mAh. Kameranya udah di dalam layar guys. Untuk pemula nih bisa nih. Bisa. Kita dapat Aplikasinya. The Type C guys, keren guys. The Type C, mantap. Type C. Adaptive fast charging guys. Ini doang. Headsetnya nggak ada. Headset ya nggak dapet. Ini lagi. Guys,
dengan videonya ya, yang satu-satu ya. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been Kameranya 3 men. on the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes Ayo tonight. Indonesia. Ayo Indonesia, nanti dulu. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Oke. Kita pakai I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. tuh, perbaruan guys. 89. Oke, Android tersambung dalam Android iPhone. iPhone bisa nggak cukup nggak iPhone? Oke, guys. Guys, kita lihat ya guys. Biru. Sekarang melompongnya. Rame.